wazanye ntabwo uri buyisubiraneyo. Kama kuna magonjwa lileta hutarudi nayo. Niba hari ikibazo wazanye ntabwo uri bugisubiraneyo. Kama kuna shida lileta hutarudi nayo. Nawe ahantu wicaye udukurikiye ndaza gusoza wakize. Na pale unakaa ukitufuata tamalizo umepona. Imana dukorera ni Imana y'imirimo. Maana tunayemtumikia ni Mungu wa kazi. Nabwiye abantu ndababwira ngo Imana idakora sinzayikorera. Nimeambia watu wasiyetenda siwezi mtumikia. Nzakorera Imana ihindura amateka. Nitatumikia Mungu anayebadilisha historia. Imana nabonye. Mungu ambaye nimemuona. Imana igaragaza ibikorwa vyayo. Mungu anayemaanisha kazi yake. Iyo niyo nzakorera. Iyo ndiyo nitatumikia. Zamura haleluya. Sema haleluya, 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 haleluya. Hallelujah. Amen. Oh. Imana iri aha hantu. Mungu yuko mahali hapa. Imana igiye gukora ibintu bikomeye muri aya. Ninamsikia Mungu akitenda mambo makubwa hapa. Zamula haleluya. Munyemerere dufate nk'amasegonda 15 dukomera Imana amasha babyeyi. Nikubalie kama segonda 15 kichapia Bwana makofi. Amashyo hejuru, amashyo hejuru, amashyo hejuru. Makofi na vigelegele. Chapia Bwana makofi. Makofi, makofi, makofi. Makofi na vigelegele. Shangilia, shangilia. Shangilia, shangilia, shangilia. Ya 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 ya. Yes. Ngaho ni muvyagire, ngaho ni muvyagire. Munaweza ka. Oh. Hallelujah. Amen. Ndabagundiriye mwese mu izina rya Yesu. Ninawakumbatia kwa jina la Yesu. Turashimiye umushumba. Tunamshukuru mchungaji. Atwemereye kugira ngo duhagarare hano. Amekubali tusimame mahali hapa. Munyemerere mu vyubahiro bye tumukomera amashi. Nikubalie kwa heshima yake tumpigie makofi na vigelegele. Twaraye tugenda. Tulilala usiku tukitembea. Tujya ku musozi, no musozi muremure. Tukipanda mlima mrefu. Numvaga naniwe cyane. Nikasikia nimechoka sana. Ariko ibintu twahavanye. Lakini jiwe tumetoa hapo. Ni ibintu bikomeye. Ni mambo makubwa sana. Uyu mugoroba katika hii jioni turashaka kuguha icyo Imana yaduhaye. Tunahitaji kukupa kile Bwana ametupatia. Umva ngiye guhanura. Sikia, ninataka nitabiri. Ndahanurira abahano, ndahanura n'abadukurikiye. Nataka nitabirie wenyeji na wanaotufuata. Abari mu mpande z'isi bose badukurikiye, uyu mugoroba ni umugoroba wawe. Pande zote za nchi wanaotufuata jioni ni yako. Wewe udukurikiye, uyu mugoroba ni umugoroba wawe. N'abari hano, uyu ni umugoroba wacu. Hii unaotufuata walio hapa ni jioni yetu. Umwaka tugiye gutangira wo guhindurirwa amateka. Ni mwaka tunaanza ya kubadilishiwa historia. Ni umwaka tugiye gutangira wo guhindurirwa izina. Ni mwaka wa kubadilishiwa jina. Ni umwaka wo gutera intambwe ukigira utari wakagera. Ni mwaka wa kupiga hatua kufika pale hujafika. Amateka yawe muri 2020 azahinduka. Historia ya 2020 itabadilika. 2022 ni umwaka
leo. uzabona Imana ku bundi buryo bukomeye. Utamuona Mungu kwa hali nyingine. Wamfashe ukazamura Ungeinua mikono sema haleluya. Mukanya turabona Imana. Baadaye tutamuona Mungu. Iyi ntabwo ari motivation. Mwanzo ni kama tumchamsho. Abamarayika b'ijuru bamaze kugera muri aya materaniro. Malaika wa mbingu wameshawasili mahali hapa. Niba hari ingwara wazanye ntabwo uri buyisubiraneyo. Kama kuna magonjwa lileta utarudi nayo. Niba hari ikibazo wazanye ntabwo uri bugisubiraneyo. Kama kuna shida lileta utarudi nayo. Nawe ahantu wicaye udukurikiye ndaza gusoza wakize. Na pale unakaa ukitufuata tamalizo umepona. Imana dukorera ni Imana y'imirimo. Maana tunayemtumikia ni Mungu wa kazi. Nabwiye abantu ndababwira ngo Imana idakora sinzayikorera. Nimeambia watu asiyetenda siwezi mtumikia. Nzakorera Imana ihindura amateka. Nitatumikia Mungu anayebadilisha historia. Imana nabonye. Mungu ambaye nimemuona. Imana igaragaza ibikorwa vyayo. Mungu anayemaanisha kazi yake. Iyo niyo nzakorera. Iyo niyo nitatumikia. Zamura haleluya. Sema haleluya, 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 haleluya. Abantu batanzi. Watu msiyenifahamu. Hari abantu bambonye bwa mbere bazamura ibiganza. Kuna watu wameniona mara ya kwanza, inua mikono. Oh. Reka nivuke. Wacha nijieleze. Ariko ndahanura ye uyu munsi munyemerere mpanure. Lakini munikubalie tu nitabiri leo. Yabinyemereye. Amenikubalia. Ku bantu batanzi. Wasiyonifahamu. Nitwa Pastor Shimiye. Ninaitwa Pastor Shimiye. Mfite umugore n'abana babiri. Nina mke na watoto wawili. Navukiye mu Kirundo. Nimezaliwa Kirundo. Kirundo murahazi? Mnajua Kirundo? Izuba rigera saa 8. Pale ambapo jua linadema saa 8. Bahita mu Ngodo. Panapaitwa Ngodo. Ngira amahirwe adasanzwe. Nikapata neema ya ajabu yo gukurira mu gihugu cy'u Rwanda. Nikakomalia katika nchi ya Rwanda. Iyo naje kuri ubutaka. Kama nikija kwenye udongo hii. Banzi ko naje ahantu nataye uruzogi. Ninajua ninakuja nilipoacha kitofu. Guhanura kuri ubutaka biranyorohera. Kutabiri mali hapa ni rahisi. Kuko ndi ku butaka navukiyeho. Maana niko kwenye ardhi nimezaliwa. Nanone ndi wa mugabo yapfushije umugore n'umwana. Pia niko ule baba lifisha mke na mtoto. Mbashize muri moroge njya guhanura. Niliacha mu morgue nikaenda tabiri. Nahanuye mfita abantu babiri bapfuye. Nilitabiri nikiwa na wafu wawili. Uyu mwanya rero ndi umugabo wuzuye ntabwo natinya guhanura. Kwa muda ninajaa siogopi kutabiri. Nta bibazo mfite. Sina tatizo. Nta bigeragezo mfite. Sina jaribu. Nta makuba mfite. Sina matatizo. Ndafite umunezero uyu mugoroba wo guhanurira. Nina furaha magharibi ya leo. Wamfasha ukavuga ngo haleluya. Ukinisaidia unaweza sema haleluya. Guhanura wapfushije urumva byoroshe. Kutabiri umefisha ni kawaida. Wabuze umugore n'umwana. Umekosa mke na mtoto. Haleluya. Amen. Hey. Amagambo y'abantu agiye kurangira. Maneno ya watu inaenda nyamaza. Amagambo y'abantu agiye kurangira. Maneno ya watu inaenda simama. Amagambo bagusobeje ararangiye. Maneno waliokuchafua yanaisha. Ijambo Imana yavuganye nawe rigiye gusohora. Lile Bwana lisema nawe linaenda timia. La power izame pa oneska.
Tusome Biblia. Musome mwiza. Tusome, msomaji mzuri. Kuko mpise ntangira igikogwa. Ntabwo nakwibuka ko Biblia yibaho nkurikije ibintu ndi kureba. Nikiingia katika singa sitakumbuka kwamba maandiko yapo sahihi. Soma Itangiriro ibice 28. Soma Mwanzo 28. Umurongo wa 15. Mstari wa 15. Mvuga ijambo ry'Imana gato ubundi hano habere miracle. Niseme neno la Bwana kidogo kisha miujiza ifanyike. Protokole mwitegure kuko hano hagiye kubera ibintu. Mashemase mujiandae maana kunaenda kuwa mambo. Turasoma mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Itanguriro 28 umurongo wa 15 haravuze ngo kandi heraba ndi kumwe nawe nzokuzigamira aho uzoja hose kandi nzokugarukana muri iki gihugu kuko ntazokureka ntarakora ivyo nakubariye. Amen. Amen. Ufite Biblia y'Ikinyarwanda? Yego. Biblia y'Ikinyarwanda. Wumve vitamini rimwo. Shakira amazi. Itanguriro 28:15 haravuze ngo dore ndi kumwe nawe. Yego. Nzakurindira aho uzajya hose. Yego. Kandi nzakugarura muri iki gihugu. Mbega. Kuko ntazagusiga ntarakora ibyo nakubwiye. Amina. Amen. Ntekereza ko gukora mu biganza by'umuntu hano byemewe. Nafikiri kugusa mikono ya mtu havikubaliwi. Ntabwo byemewe. Havikubaliwi. Mutere chesi gucya umubwire ngo Imana iri kumwe nawe. Mwambie Bwana yuko pamoja nawe. Hallelujah. Amen. Murebe mu maso ntumutinye kuko n'umuntu nkawe. Mwangalie kwenye Imana iri kumwe nawe. Aseme Bwana yuko pamoja nawe. Zamura hallelujah. Hari abantu batubwiye ko bari kumwe natwe. Kuna watu wametuambia tuko pamoja. Abandi batubwira ko bari inyuma yacu. Wengine wakatuambia nyuma yetu wapo. Ariko igihe kigeze abantu barahinduka. Lakini muda kafika wakabadilika. Ariko Imana yacu ntabwo igihinduka. Lakini Mungu wetu habadiliki. Ariko Imana yacu ntabwo igihinduka. Lakini Mungu wetu habadiliki. Umugabo washatse yaguhinduka. Mume wako anaweza badilika. Umugore washatse yaguhinduka. Mke wako anaweza badilika. Ariko Imana yavuganye natwe ngo ntabwo. Lakini Mungu aliyesema na taifa lako hawezi badilika. Hallelujah. Amen. Ndi kumwe na iko pamoja na wewe. Igihe mperuka hano Wakati nilikuwa hapa nahavanye amavuta yo kurema. nilitoka na mafuta ya uumbaji. Hari igisuzuguriro cyari kindiho. Kuna dharau ilikuwa imenivaa. Mbwira Imana ati ndambiwe iki gisuzuguriro. Nikamwambia Bwana niponye dharau. Kuva nakirambigwe amateka yanjye yarahindutse. Baada ya kupokea uhuru historia ya maisha yamebadilika. Biblia ivuga ku mugabo yitwa Tera. Biblia nasema kwa Bwana anaitwa Heli. Tera yavyaye Aburahamu. Tera alizaa Abrahamu. Aburahamu yashatse umugore yitwa Sara. Ibrahimu alikuwa na mke ambaye ni Sara. Huyu Sara yavyaye umwana yitwa Isaka. Sara alimzaa Isaka. Isaka amaze kubaho. Isaka alipoishi ashaka umugore yitwa Rebeka. akapata mke ambaye ni Rebeka. Rebeka agiye kubyara. Rebeka alipojifungua. Muri kunyumva mwese? Unanielewa?
abinyuma muratwumva? Wanyuma mnanielewa? Muzamuri ibiganza turebe ko mutwumva. Inua mikono yenu kwamba mnanisikia. Erega aba bantu ni beshi. Lakini watu ni wengi pastor. Rebeka agiye gutwita. Alipopata ujauzito, atwita Mahasa, akapata ujauzito wa mapacha. Imana inyuranya amaboko, Bwana akaweka mikono. aba bana bari mu nda, Abo watoto walipokuwa tumboni, Imana ivugana nawe, Bwana akaongea nao. shiri mu nda ya nyina Watu wabo. wako tumboni ya mama yao. Imana yakuzanye uyu mugoroba, Bwana aliyekuleta hii jioni igiye kunyuranya amaboko, anaenda kutofautisha mikono. abari batakuzi baceceke, Wale wakujua wanyamaze kimya. igiye kunyuranya amaboko. Anaenda badilisha mikono Nubwo ivyo bibazo bimeze gutyo, na ile shida tanyamaza. Imana iyo yavuze iba yavuze. Mungu akiongea ameongea Bwana. Ijambo Imana yavuganye natwe, Kile Bwana alisema nasi, yavugana nawe uyu mugoroba ngo rizasohora. anasema na wao kwamba yatatimia. Ijambo Imana yavuganye natwe, Neno Bwana alisema nasi, irenga umupaka abarozi bashizeho. inapiga hatua wachawi wameweka. Ijambo Imana yavuganye natwe, Neno Bwana alisema nasi, ubwaryo ryishakira inzira. inajipasulia njia Si yenyewe. ngombwa wowe kushaka inzira ijambo Imana yavuganye nawe rizanyuramo. Si lazima jitafutie njia kama ilivyopita. 2022 22 Imana igiye kwishakira Bwana inzira anakuja kujipasulia njia. kugira ngo ijambo yakuvuzeho risohore. Lile Bwana alisema litimie. Zamura haleluya. Haleluya. Mwiriwe. Mnashinda. Anose pride ro oneclai enemaska. Mwiriwe yemwe. Mnashinda. Imana yaje. Bwana anafika. Haleluya. Amen. Iyo tugiye gukora ubukwe, Wakati tunaenda kufunga ndoa, ugatanga invitation, unatoa ualiko. uyihaye akubwira ijambo ryiza kugira ngo turi inyuma yawe. Anakuambia neno tuko nyuma yako. Inyuma yawe haba abantu, Nyuma yako huwa kuna watu wanakusupport. imbere yawe hakaba Imana. Mbele yako huwa kuna Mungu. Igihe imbere yawe hazabura Imana hakaboneka abantu, Wakati mbele yako utakuwa watu wanapatikana, uzahura n'ibibazo. utakutana na shida. Yabwiye Kuro, Aliambia Kulo, iramubwira ngo nzakujya imbere, aseme nitakuwa mbele yako. taringaniye nzaharinganiza. Tena pale pameharibika Imana nitatengeneza. igiye kukujya imbere, Bwana nenda kuwa mbele yako. isobanura ibidasobanutse. Abadilishe yale yamebadilikia wako. Imana igiye kukujya imbere, Bwana nenda kuwa mbele yako. yica imigambi y'abaguteze. Haribu ya wale waliokuharibisha. Imana igiye kukujya imbere, Bwana nenda kuwa mbele yako. ayo magambo bakuvuga hagarare. Hiyo maneno wanakuongea Imana yasimame. igiye kukujya imbere, Bwana nenda simama mbele yako. ibyo bintu wakoraga bihindurirwa Ile izina. vitu wanafanya vibadilishe story. Zamura haleluya. Amen. Imbere ndi kumwe Niko pamoja na wewe. ndumva ibintu byinshi, Ninasikia mambo. ndumva ibintu byinshi, ariko ntabwo ndarekura konegisiyo kugira ngo mbivuge. Ninasikia mambo mengi lakini sijafungua. Reka manze mbwirize nko mu minota 20. Acha nihubiri kama dakika 20. Ubundi ndekure, Baadaye niachie. ubundi nguhe Baadaye nikupe. icyo Imana yampaye. Nikupe kile Bwana amenipa. Isaka ahamagara Yakobo, Isaka akamwita Yakobo. aramubwira ngo Yakobo ngwino hano, Akamwambia Yakobo njoo. naguhaye umugisha wa mbere, Ninakubariki baraka za kwanza. ndashaka kukongera. Ninataka nikuongeze. 2020 yaraguhaye umugisha w'agakiza, 22 alimupa wokovu. 2022 guha uwundi, 21 akakupa ingine. 2022 ugiye kuguha uwufatika. 22 akakupa
mu maso ubwira ngo iyaguhaye irakongeye. Aliyekupa na kuongeza. I receive. Yeah! Yeah. Anama iskapo honesty oneho. Halipra. Ahantu babara hose. Mahali pote unaumia. Ninja gusenga. Nikienda kuomba. Hari ibintu biri bukubeho. Kuna mambo yatakuwa juu yako. Ndavyumvise. Ninayasikia. Aramubwira ngo Yakobo mwana wanje. Akamwambia Yakobo mwanangu. Naguhaye umugisha wa mbere. Nimekubariki ya kwanza. Ngiye kuguha wa kabiri. Ninakuongeza baraka za pili. Aramwiyegereza. Akamwangalia. Aramubwira ngo va hano ugende. Akamwambia toka na uende. Va hano ugende. Aseme kwa utapeleka. Umugisha uri imbere yawe. Baraka iko mbele yako. Umugisha uzawusanga imbere. Baraka utaikuta mbele. Umugisha uzagendana nawe. Baraka utatembea nayo. Mvugira ngo amen. Sema amena. Ntimuranyumva, muranyumva Hujanisikia, hujanisikia. Abadukurikiye muranyumva mukanya. Mnao tufuata baadaye utanielewa tu. Ongera ngo haleluya. Amen. Amurambika ikiganza. Akamunyoshea mkono. Aramubwira ngo mvira mu rugo. Akamwambia toka nyumbani kwako. Aramusohora. Akamutoa. Abantu baragusohoye. Watu wamekutoa. Baragusunika barakubwira ngo genda. Wakakwambia toka. Imana irakwiyegereza. Mungu akajikusogezea. Ibigambo by'abantu byararangiye. Maneno ya watu yameisha. Abantu bagira ibigambo, Imana ikagira ijambo. Watu wana maneno lakini Bwana ana neno. Pastor ndafashijwe. Pastor ninabarikiwa. Yakobo arahaguruka aragenda. Yakobo akasimama kaenda. Ahera mu gitondo agenda. Akianzia asubuhi akitembea. Agenda n'ikiganza cy'Imana. Akatembea na ahadi za Mungu. Ndavugana n'abantu bagiye batazi iyo bajya. Akongena watu wajue waendapo. Ndavugana n'abantu mwari mudafite icyerekezo. Niko naambia watu hawana mwelekeo. 2022. 22. Imana itanze icyerekezo. Bwana umetoa ahadi. Imana itanze icyerekezo. Bwana umetoa mwelekeo. Imana itanze icyerekezo. Bwana umetoa mwelekeo. Imana itanze icyerekezo. Bwana umetoa mwelekeo. Hari ijambo rya nyuma Imana itanze. Kuna maneno Bwana umetoa. Hari ijambo rigiye gusohora kuri wewe. Kuna mambo timiza juu yako. Umugambi w'Imana urasohoye. Mpango wa Bwana unatimia. Abantu bakubuza ararangiye. Watu walisema yanaisha. Abantu bakubuza ararangiye. Maneno walikusema yanaisha. Imana yakubuzeho. Lile Bwana alitusema kwaturaho. Ninayakiri juu yako kwa jina la Yesu. Komera Imana amashyi. Pigie Bwana makofi. Jambo Imana yavuze. La pando sekele bone shikara mandosa. Hari abantu barindwi muri kiriya gipande Imana ikijije kanseri. Kuna watu 7 Bwana anaponya kansa. Reka abantu bakuvuge. Acha watu wakuongee. Imana yabahaye umwanya wo kukuvuga. Bwana amewapa muda wa kukusengenya. Imana niza bazaceceka. Bwana akisema watanyamaza tu. Yes. Barajya he kwijuru
ijuru ritabaye wataenda wapi mbona mbingu imekuja barajya ku ijuru ritabaye wataelekea wapi mbona mbingu imesaya barajya ku ijuru rikwibutse wataenda wapi mbona mbingu inakukumbuka yewe Yakobo wicaye hano wewe Yakobo mamekapa Imana ivuganye nawe ngo Bwana anasema nao usiogope yewe Yakobo udukurikiye Yakobo naye nifuata Imana ivuganye nawe ngo nimuhumure Bwana anasema usiogope nimwakire igitangaza mu izina rya pokea muujiza kwa jina la Yesu agera ku kirengarenga cyane mugoroba asema kafika pande za jioni araryama yananiwe akalala kama amechoka arangije yisegura ibuye akaigemea jiwe ibibazo asema kifikiri shida arasinzira akasinzia arangije ararota alipomaliza kapata nzozi ntukemere ko ibibazo biguherana kama ukubali shida zikuishi ntukemere ko ibibazo biguherana usikubali matatizo yaishi amaso ku musaraba wewe angalia tu msalaba iyaguhamagaje kubisohoza aliyekuita na kuja yamaliza iyaguhamagaje kubisohoza aliyekuita na yamaliza ya abona urwego akaona mwanga ruva mu ijuru inatoka mbingu rugera hasi inafika kwenye ardhi abona abagabo bamanuka akaona watu wakishuka abandi bazamuka wengine wakipanda warotaga inzozi mbi ulikuwa ukiota ndoto mbaya iye kubaho impinduka panaenda kuwa mabadiliko warota inzozi zizakwica kuna ndoto ilingekuwa iye kubaho unaenda kuishi na kuishi haleluya haleluya ndabura iminota mike ngo nze panakosa dakika chache nifike ntabwo ndaza sijafika kabisa niko nshaka kugira ngo manze nkubwirije nahitaji nikwambie neno ntabwo ndaza sijafika bado birabaye amagambo ashize imvuga we birabaye we amagambo ashize imvuga we birabaye we nawe hariya mu nguni haguruka uyitere pale pakoma tasema ndashaka kumva iyindi hariya mu nguni na hapo mwese muzamure haleluya amen iyo uri mu bibazo wakati uko kwa shida ibibazo ubwavyo biragusobanura shida peke yake na kutafsiri si ngombwa ko wisobanura ibibazo biragusobanura si lazima jieleze shida yako itakueleza abantu nibavuga ko ukenye watu wakisema umefirisika kandi ukenye tena wewe kweli umefirisika ntuzabarakarire usisirike ndugu uzaza imbere y'Imana kuja mbele za Mungu uyibwire ngo ivyo abantu bavuga ni ukuri mwambie yale watu wanaongea ni kweli ariko nanjye ndashaka kubihindura lakini nahitaji yabadilishe Imana wabwiye si umuntu Mungu ameambia si mwanadamu Imana ivuga bikaba ni Mungu anayesema yanaishi yakajya bigakomera akiamuru yanaimarika
kuna kugusohozaho maneno Bwana anaenda kutimiza, hari ikindi kibanza Imana yateguye kuna ku ingine nafasi Bwana anaenda kuweka. Yes. maze gupfakara Wakati nimefisha habayeho kurambagiza, palikuwa kutafuta tafuta. ndavuga ati kameme mfite amavuta, Nikasema kweli nina upako wa ajabu, ntabwo nakwisondeka. siwezi jipunja Bwana. Yes. Reba igikobwa kimeze nk'icya tetema rwose ki, Nikaangalia bebe riko tetema. abantu banini mwubahwe, Watu ambao wako waheshimiwe, abantu banini mwubahwe. watu wanene mheshimiwe. Ndakibwira ati I love you, Nikamwambia ninakupenda my dear, ndagukunda. ninakupenda. Amateka yawe ndayazi, Historia yao ninawajua. uherutse gupfakara, Wewe unakuwa mjane, urabona vyakunda. unaona itawezekana? Ndamubwira ati birakunda, Nikamwambia Bwana ni inawezekana. wowe mama w'abana Ni banjye, wewe mama watoto wangu, ni wowe uzambyarira abakobwa ni wewe beza. utanizalia wabinti warembo. Abantu barabigwanya, Imana iteraho kabiri. Watu wakakataa, Bwana kaweka Abantu saini. bakugwanya barenge, Watu wanaokupiga vita uvuga waache. ngo ni Imana yavuganye Useme nanjye. Bwana amesema nami. Amahirwe ya mbere warayabuze, Bahati ya kwanza umeikosa. Imana igira amahirwe ya kabiri. Bwana iko na bahati ya pili. Samura haleluya. Sema haleluya. Yes. Mabukwe arampamagara ati ibyo bintu ntabwo bishoboka. Mama huko akanambia hayo mambo hayawezekane. Ndamubwira ati nyakubahwa mabukwe, Nikamwambia mheshimiwa mama Mabukwe, ibidashobokera abana b'abantu visiyowezekania wanadamu, Imana kwa birashoboka. Mungu inawezekana. Ndabizi ko mfite ubusembwa, Nikamwambia najua ninadharauliwa, ndabizi ko agaciro kanjye karangiye, najua heshima yangu imepotea, abana b'abantu karangiye, kwa wanadamu imeisha, ariko ndacyafite amahirwe, lakini bado nina bahati ya ariko pili, ijambo rya nyuma rifitwe na n'Imana. neno la pili na Bwana. Mitajya ku gatelefone Nikaenda kwenye simu, mpamagara wa mupfasoni, nikamwita ule dada, ndamubwira ati sheri, nikamwambia sheri, ati mabukwe arampakaniye, Mabukwe anakataa, ati none biragenda gute? itakuwaje? Ati humura, Usiogope, siwe azanshaka, si yeye atanioa, niwe ni wewe uzanshaka. utanioa. Mva mu butayu navyivye meze Nikatoka nk'ikigendo. jangwani nimevimba. Haleluya. Amen. Ngo amahirwe warayabuze, Bahati umeikosa, amahirwe yawe araje, bahati yako ya pili amahirwe inakuja, warayatakaje, bahati umeipoteza, amahirwe yawe arasohoye, bahati yako ya pili inatimia. haracyari ayandi mahirwe, Bado pana bahati ya pili, haracyari irindi jambo kuna rya lingine nyuma. neno la mwisho. Iyo tugiye nk'ahantu, Tukienda mahali sinshobora kujya imbere, siwezi enda mbele, eka hapana. ninagaruka hano turi kumwe, Nikirudi tuko pamoja, azajya imbere njye inyuma. yataenda mbele niende nyuma. Cyubahiro cy'umuntu kiri imbere, Heshima ya mtu iko mbele yake. isura yawe ntabwo iri inyuma, Sura yako haiko nyuma, isura yawe iri imbere. picha yako iko mbele. Iyi inyuma izwi na Satani, ni naho Ya atera. nyuma najua shetani mahali Satani ulipotea. ari inyuma yawe, Nani iko nyuma yako? ntabwo ari imbere yawe. Hayuko mbele yako. Imbere yawe hari Imana. Mbele yako kuna Mungu mzima. Haleluya. Amen. Yakobo aragenda amenya ko ari kumwe n'Imana, akajua yuko pamoja na Mungu. ndashaka ko ndumva ngiye gusoza kugira ngo mvuge message. Ninamaliza ili nifikishe ujumbe. Aramanuka Akateremka
agera ku iriba, akafika kwenye mto, ahasanga agakobwa kitwaga Rasheli, akakuta binti anaitwa Rachel, agakubita imbone, akamwangalia kwa mboni la jicho, arakitegereza. anamwangalia. Iyo umuntu arambagiza aritegereza, Mtu akikimbizana na mtu wanaangalia, areba kuntu karimo kinginga abashumba ngo buhire inka gashoye, akawangalia kwa gisa alikuwa na siwa, barakangira. bakakatala. Yakobo azinga ikanzo, Yakobo akashika nguvu, arabangwa akagakobwa reka nkuhirire inka, akasema huyu binti wacha nimchotee ngombe zake. ajya mu iriba, Akashuka kwenye chemchemi, aruhira, akachota, umukumba arawurangiza. binti akampata. Yakobo aravuga ngo Yakobo akasema inzira ari bunyure niyo nyuramo, njia ambayo nitapita ni hii, ndamwomeka. nitamwambia. Nashaka kunyihisha, Akitaka jificha, ntabwo ndi buvyemere. sitakubali. Yakobo arangije, Yakobo alipomaliza atangira kwikunkumura. akaanza kujikunguta. Rasheli karaza karamubwira ngo Raila akamwambia, wakwemera data unaweza kubali baba kaza kakubona uje akuone, nkamwereka umuntu yangiriye neza? nimwambie aliyenitendea Nawe vema. aramubwira ngo Naye akamwambia, niyo utabivuga kama usingesema inzira wari kunyuramo njia ungepita, niyo nari kunyuramo, ndiyo ningepita ndani, irembo wari kunyuramo mlango ungepita, niyo nari ndiyo kunyuramo. ningepita ndani. Ahantu hose waba uri Popote ungekuwa, hari umugisha wawe. kuna baraka zako. Nabwiye pasiteri kuri uyu musozi, Nimeambia mchungaji kwenye huu mlima, ntimusengera amazu msiombe majumba, kuko n'abapagani barayafite. maana na wapagani wako Ibyo nazo, bakozi b'Imana, na watumishi wa Mungu. ntimusengera amamodoka, Usiombe gari, n'abapagani barayafite. hata wapagani wako nayo. Ntimusengera amafaranga, Usiombe pesa, n'abapagani barayafite. hata wapagani wako nazo. Ureke dusengera amavuta, Acha tuombe ureke mafuta, dusabe feva ku Mana, acha tuombe mema kwa duhamagara Mungu, ubwiza tuite bw'Imana. uwepo wa Mungu. Imana izi ibyo mukeneye, Bwana anajua acha Imana iliyo izi yenu, ibyo mushaka, Bwana anajua mahitaji yiteguye yenu, kubishyira mu biganza byayo. amejiandaa kuweka mikononi mwenu, Turaho mu izina, tena vinakuwa kwa jina la Yesu. reka nsoze, Acha nimalize, hasigaye impanuro. kuna baki ni tabiri. Yakobo bamaze kumumurika kwa sebukwe, walipomfikisha kwa baba mkwe, ahita abaza ijambo nonaha, akauliza neno, arabaza ngo nakora iki akasema nifanye nini kugira ngo munshingire uyu mwana w'umukobwa? ili nikubaye binti? Uramukorera imyaka 7. Lazima mutumikie miaka 7. Imyaka 7 arayikubita, miaka 7 kaipiga, arangije kubita imyaka 7 akapiga miaka 7. baramutuburira, Wakafika wanamgeuzia, bamuha agakobwa kitwa Leya, wanampa binti anaitwa Lea, gatambitse ibirenge, ambaye kuna miguu ya mipago. icya kabiri, Ya pili, kareba imirari, imigezi, anaangalia mijobo, kari kureba hano akiangalia hapa n'ivyahariya karabireba. na yakula, anaangalia machomali yengi. Icya gatatu, Ya tatu, kari gafite amabinga. alikuwa na masangalikoke. Amabinga muravyumva? Munaijua Amabinga ni amaki mu masangalikoke ni nini? ni Kirundi Magudungu. kiri kuza. Baramutuburira, Wakamgeuzia, ivyo yakoze yale amefanya biragarutse. bikarudi. Yarariganyije umugisha wa mukuru we, Aliiba baraka za mkubwa yake, nawe arariganyijwe. na yeye akaibwa. Icyo biba Kile ambacho napanda nicyo usarura, ni kile utavuna. biba ubuntu Ukipanda mema, uzasarura, lazima utavuna mema. biba urukundo Ukipanda upendo, nawe na uzakundwa, wewe utapendwa. biba amahoro
kutafuna. nubwo ibyo vyabaye Hata kama hayo yamefanyika, Imana yari yaranyuranyije amaboko. Bwana alikuwa ametofautisha uyu mikono. mugoroba ngiye guhanura. Huyu muda ninaenda kutabiri. Imana waje imbere, Mungu ambaye alikuja mbele yako, Imana wasenze, Mungu ambaye ameomba, Imana wiriwe imbere, Mungu ambaye ameshinda mbele, igiye kunyuranya amaboko, anaenda tofautisha igiye mikono, kunyuranya amaboko. anatofautisha mikono. ndavugana n'abari hahantu, Niko naongea mahali hapa, ndavugana namwe mwicaye niko hano. naongea na wanaokaa hapa. Imana inyuranyije Bwana anatofautisha mikono. ariko iyanyuranye cyangwa ibikwihoreye. Ametofautisha wala haji. kuyanyuranya murabyumva? Ego. iyanyuranye cyangwa ibivyihoreye kuyanyura. Ayatofautishe ama igeuze. isaha irageze. Muda unafika. buri muntu wese yitegura, isaha Kila irageze. mtu ajiandae, saa yake inafika. buri muntu wese abe stand by, isaha irageze. Kila mtu ajiandae, muda unafika. isaha yo gutabarwa irageze. Saa ya kusaidiwa inafikwa. isaha yo kukuvugishwa irageze. Muda wa kutabiria unafika. isaha ni yo gutesha agaciro amagambo bakuvuzeho. Hii muda ni ya kutupa heshima vile walikutendea. isaha ni yo kwinjira mu mwaka wari urimo. Hii muda ni kuingia mwaka mbali kwa ndani. Sabura, haleluya. Sema haleluya. saha dalokepa anositelebenasikalama for an his pride on it ezaniwa inemanda sika elibliaidones pla. mbonye abantu bagera muri 7 bambaye amakanzu, Ninaona watu kama 7 bafite wameamka. amakaramu bari gusinya. Wako na kalamu ijwi wakisaini. rirambwiye ngo iby'abana b'abantu banze gusinya, Wananiambia vile wana wa watu walisaini. Imana irabisinye. Bwana anaenda kusaini. Imana irabisinye. Bwana anasaini. Ibyo abantu banza gusinya, Imana Vile irabisinye. watu walikataa kusaini, Ibyo Bwana abantu anavisaini. batesheje agaciro, Imana Vile watu walitupa heshima, Bwana anavipa heshima. Amukutele, haleluya. Ambapo sema haleluya. I receive. Haleluya. Amena. Haleluya. Amena. Haleluya. Amena. Abantu ntabwo bigeze bakwemera, Kuna wakati wa kukubali. Imana irakwemera. Mungu anakukubali. Reka mpere ku mushumba Acha nianzie kwa nabii wa Mungu. kamuhanurire. Acha nimtabirie. Yenda umuhanuzi. Mimi ni nabii. Imana iguhaye ikibanza gikomeye muri uyu mujyi wa Mungu anakupa fasi kubwa katika huyu mji. icya kabiri mbivuge kuko byagarutse. Ya pili niseme maana yamerudi. Nabonye jaride nini, Nimeona jardin kubwa sana. iteguye mw'amabife azengurutse. Nimeona vitu vya samani vimeizunguka. Abantu bose bari kuri ayo mabife bari kwarura barya. Nimeona watu wako wakipakua wakiwa. Ijwi riramwe ngo uyu mwaka Sauti inaniambia huyu mwaka aba bantu bazajya kuri bife yawe. hawa watu wataenda kwenye mije yako. Yes. Nabona iruhande rwawe Nimeona karibu yako hahagaze umuntu ukurusha ibiro, kunasimama mtu anakuzidi vile. hahagaze umufasha. Tena panasimama msaidizi. Ijwi ry'Imana rirambwira Sauti inaniambia wavyemera, kama ukikubali, kavyemera, kama usikubali, Imana irakubakira. Bwana anakujengea. Haleluya. Kandi Tena ndava muri iki gihugu nitatoka katika mbonye nchi ikimenyetso cy'urugo. nikipata alama ya hayo mambo.
haguruka utere haleluya. Sema haleluya. Yeah. Yes, yes. Ya. Icharira satani yakugwanyaga, mwicharira. Ikalia shetani aliyekupiga vita. Ikindi guhaya mavuta. Kingine Bwana naongeza mafuta. Ugiye kuzajya unyura no ku muntu akire. Unaenda nyosha mkono na mtu anapona. Haguruka. Simama. Ndaje. Ninakuja tu. Ndafite iminota yo guhanura. Nina dakika ya kutabiri. Wagiye ugerageza amahirwe. Ulijaribu bahati. Icyo ukozeho cyari cyo cyose. Chochote uligusa. Ntabwo kigeraho ushaka ko kigera. Akifike mahali ambapo nataka. 2022. 22. Imana iguhaye umugisha. Bwana nakupa baraka. Utazarogwa. Ambayo haitalogwa. N'ibiganza vyawe. Tena hii mikono yako. Vyari biroze. Naona melogwa. Ariko Imana irabihumanuye. Lakini Bwana naitakasa. Kugira ngo wakire. Ili upokee. Icyo utari wakabona. Kile ambacho hujawahi ona. Haguruka wowe w'inyuma. Yego. Yego. Ego. Ego wewe wagakanzu. Urakoze cyane. Mwiriwe yemwe. Mwiriwe namwe. Umeshinda. Imana ikugaruriye uyu mwana. Bwana narudisha mtoto wako. Oh. Yes. Icyerekezo cyawe ntabwo cyari gihari. Mwelekeo wako haukuwa. Wirira. Usilie. Waratawe. Umetupwa. Warasuzuguwe. Umezarauliwa. Wambo wagaciro. Umevuliwa heshima. Uwo mwana umeze nk'umurereye mu muhanda. Huyu mtoto namlelea barabarani. Irambwiye ngira kwibutse. Bwana ananiambia na kukumbuka. Amagambo y'abantu. Maneno ya watu. Imana yakuvanye. Bwana na ikutoa eko. Amahirwe yawe. Bahati yako. Yari yaratakaye. Ilikuwa imepotea. Imana ikuremea andi mahirwe. Lakini Bwana analeta bahati nyingine. Ikindi. Kingine. Ndabona inzira ndende. Ninaiona njia ndefu. Ikuvana muri iki gihugu. Inakutoa katika hii. Wakibabariyemwo. Tena umekiumilia ndani. Wagisuzuguriwemwo. Umezarauliwa ndani. Imana ikuvanye ahantu wasuzuguriwe. Bwana nakutoa ulipozarauliwa. Uzajya ugaruka muri iki gihugu nk'umushyitsi. Utaingia katika hii nchi. Ivyo Imana irabikoze. Kile Bwana anakifanya. Ijwi ry'uwera rivuganye. Hiyo ndiyo sauti nasema nawe. Hallelujah. Nturi umugore. Hauko mama. Nturi umukobwa. Hauko binti. Mbese nta zina. Hauna jina. Imana ikuremeye izina. Mungu anakusaidia. Mu bagore nturimwo. Watoto hauko. No mu bakobwa nturimwo. Na wabinti hauko. Nta hantu na hamwe hakuna mahali ulipo. Uyu mugoroba. Lakini jioni. Ikuremeye izina. Bwana anakuambia jina jipya. Hii jioni. Bwana naomba jina jipya. Hallelujah. Amen. Haguruka. Simama.
ufite imbaraga uko na nguvu zihora zigwanya ubuzima bwawe, zinasumba maisha yako. haba nijoro ufite ibitero, Iwe usiku na vita, mbese zaragufashe zikubohera ahantu tena hamwe, zimekufungia mahali. ubuzima bwawe bumeze nk'ubumanitse, Maisha yako ni kama iko kwenye mnara, ntabwo ushobora kujya mu rugo ngo ugwicaremo. hawezi kaa kwa nyumba, ibintu byose byaranze, vitu vyote vimekataa, ukubwiye ngo aragukunda arahindukira na akakanga, anayekwambia na kupenda na kukataa. acira ikindi gikundiro, Pokea ingine kipendeleo. ku buzima Bwana bwawe, anakupa upendeleo. acira guhoberana n'umugisha. Pokea kupenda. Amen. Haguruka papa, Simama. ndaje. Ninakuja. Zamura haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Uyu munsi umuntu wese wanigagwa n'umuzimu, Kila aliyenigwa na mizimu, uyu mugoroba tugiye kuniga umuzimu wa jioni tunaenda kunyonga hiyo mizimu. uranyumvise? Unanielewa? Umuntu wese wanigwaga n'umuzimu, Kila anayenyongwa na uyu mizimu, mugoroba turaniga umuzimu wa tunaenda muniga. nyonga hiyo mizimu iliyokusumbua. Imbere yawe Mbele yako inzira zose zari zikinze, njia zilikuwa zimefungwa, inyuma yawe nyuma yako hari urusaku rw'abakugwanya, palikuwa maneno ya wanaokupiga vita. inzira yose washaka kunyuramo Njia yote ulitaka pita ndani, uyu mwanya yari imeze hii nk'igiciro. muda ilikuwa kama inafungwa. mbonye marayika azana umupanga, Naona malaika nakuja na aca mpanga, bariyeri yari imbere yawe, anakata kila mpaka ulikuwa mbele yako. uratambutse na familia Naona yawe. navuka kwa amani. Imana irambwira ngo ninkubwire ngo hari ahantu igusohoye, Bwana ananiambia kuna pale hari anakutoa, n'ahandi hantu tena ikwinjije. kuna pale anakuhamishia. Yes. Haleluya. Ikindi Kingine iramwe ngo ninkubwire ngo agaciro wari waratakarije, nikwambia, ile shimo lipoteza, Imana irakagaruka. Bwana nairudisha. Haguruka wa mugabo we Imana iguhaye amafaranga, Mungu anakupa pesa. ikindi Kingine Imana igukirije umugongo ukomeye, Mungu anakuponyeshea kitu kikubwa. wari ugiye kugendera mu kagare ari ibintu utambutse, Ulitaka tembelea kwenye gari, ulitambuka, nonaha umutego umurozi yari yaroze ubuzima bwawe, lakini mtego mchawi aliyeroga maisha yako, Imana irawuteguye. Mungu anaitegua. Haguruka. Simama. Iyo nkorera Ninayemtumikia irambwe ngo ninkubwire ngo iguhaye ubuzima, Mungu ananiambia anakupa maisha, ubuzima butagira umuze. maisha ambayo haikosi chochote. Hari telefone igiye kuva ku mugabane w'Uburaya, Kuna simu itatoka nje ya Ulaya, iyo telefone izaba ari telefone y'umugisha ku buzima hiyo bwawe. simu itakuwa ya baraka kwa maisha yako. Hari ibintu wagiye unyagwa, Kuna vitu umenyanganywa, bimwe bigenda ureba, vingine vinaenda ukiona. iyo nkorera irambwiye ngo ninkubwire ngo irakwibutse Bwana ananiambia na kukumbuka ivyo watakaje. vile umepoteza. Imana ivuganye nanjye Bwana kubigaruye. anasema nami kwamba narudisha. Zamura haleluya. Haleluya. Buri muntu wese uri muri aya materaniro Kila aliye katika mkutano mwatuyeho igitangazo kivuga mu izina rya Yesu. akutana na muujiza naongea. Nimwakire ibishoro mwebwe mwicaye aha hasi. Mpokee nyinyi mambo mnakaa. Aba bantu bagiye kugira amafaranga pasta. Hao watu wanaenda pata pesa. Amen.
imva yawe Imana irayisivye. Kaburi yako Bwana naizimisha. Hari umugore yashatse kukwica. Kuna mwanamke alitaka kumalizia. Uwo mugore uramuzi. Huyo mwanamke unamjua. Uzamushingura. Utamuzika wewe. Ntabwo azagushinga. Hata kuzika. Ndakubona ahantu mu isoko. Ninakuona mali sokoni. Ndakubona mu isoko rinini. Nakuona soko kubwa. Ndakubona uri mu bintu birimwo bivyimba. Naona uko katika neema ya Mungu. Ndakubona uri umumama wiyubashe. Naona uko mama unayejiheshimu. Ndakubona ivyawe bigaruka. Naona vya kwako vikirudi. Ndakubona winjira mu yindi dimension. Naona unaingia katika ingine. Ndakubona ikirere cyawe gifunguka. Naona ingine hali kifunguka. Ndakubona ihema ryawe ryongera. Naona hema lako likifanya kazi. Pokea muujiza kwa jina la Yesu. Imbaraga za kunigaga none. Nguvu zilizokuniga. Urarugwana n'imyuka yiwanyu. Yakuzamuye mu giti niho hantu waruzirikiwe. Alikuinua kwenye mti umefungwa. Uyu mugoroba Imana irakuzituye. Ijioni Bwana anakufungua. Ahantu imbaraga zari zarakuzirikiwe. Kuna nguvu zilizokusumbua. Akira kubohoka. Pokea kufunguliwa. Ndashaka dusenga. Nataka tuombe. Imana ikwirukanyeho umwuka wa diabete. Mungu anakimbiza roho ya kisukari. Tapata sikopo ole hepatitis. Uzigukira ukongera ugasubira hasi. Unajua kuwa tajiri baadaye unafirisika. Imana ikuhaye ubukira ushaje muzee. Mungu anakupa utajiri ambao utazekea ndani. Uyu mutama rera. Uyu baba. Uyu mutama akunda abantu. Uyu baba anawapenda watu. Niyo mpamvu Imana ikwibutsa. Ndiyo sababu Mungu anakukumbuka. Berize haguruka. Hari umurozi. Kuna mchawi. Wirukanka ku rugo rwawe. Anakimbizana na nyumba yako. Ushaka urugo rwawe. Anatafuta nyumba yako. Ashaka gusenya urugo rwawe. Anataka bomowe nyumba yako. Imbaraga ze zirarangiye. Nguvu zake zinaishi. Ekopotaka sikomanda sipra. Yashaka kugukuraho. Alitaka kuondoe. Bukasinzira ukavyuka ubumva ngo wapfuye. Unasinzia wanakuta umeondoka. Kuko yashaka ubuzima bwo kugira ngo agire ivyo asingira. Alitaka maisha yako ili asai. Nona ha Imana irakwimanye. Kwanzia sasa Bwana anakunyang'anya. Nona ha Imana irakwimanye. Kwanzia sasa Bwana anakunyang'anya. Akira kubaho. Haya maisha kwa jina la Yesu. Hari umuntu ugiye gukora impanuka. Kuna mtu amatenda fanya. Iyo nkuru uzayimenya. Iyo habari utaisikia. Wewe uzahita upfuka mushime Imana. Wewe uinuke kuwa guhiga gapfuye. Maana Bwana amekutolea kifo. Ibiganza byawe dusenge. Inua mikono yako tuombe. Abari hepfo abantu bose bicaye bahaguruke. Wote ambao wanakaa wasimame. Vuga ngo Mwami Yesu. Sema Bwana Yesu. Vuga ngo Mwami Yesu. Bwana Yesu. Ntabara. Nisaidie. Uyu mugoroba. Ijioni. Nize ijambo ryawe. Nimeamini neno lako. Ijambo wamvuzeho. Neno umeongea nami. Uyu mugoroba. Jioni ya leo. Nirisohoreho. Nisohoreho. Yesu. Yes. Wima
mu buzima bwanjye, karibu maishani mwangu, ngwino mu mibereho yanjye, karibu katika maisha yangu, ngwino uhindura amateka yanjye, karibu badilisha historia yangu, imbaraga zangwanyaga, nguvu zilizonipiga vita none aha kuanzia saa hii zirakura ubuzima bwawe, niachie maisha yangu, zirakura urugo rwanjye, achie nyumba yangu, guhera none aha kuanzia saa hii nakiriye ubutabazi, napokea msaada, nakiriye ubutabazi, napokea msaada, nakiriye inkuru nziza, napokea habari njema, naciye gukira indwara, napokea kupona magonjwa, imbaraga yose yangwanyaga, kila nguvu zilizonipiganisha. Yesu uri hejuru yayo, uko juu ya yote, guhera none aha kuanzia saa hii ubuzima bwanjye burahindutse, maisha yangu yanabadilika, bivuge amateka yanjye arahindutse, historia yangu inabadilika, ntabwo nzongera kubabara, sitaumia tena, ntabwo nzongera gusuzugurwa, sitadharauliwa tena, guhera none aha kuanzia saa hii amateka yanjye arahindutse, historia yangu inabadilika, imbaraga zangwanyaga kila nguvu iliyonipiganisha noneho zirasohotse, nazo zinatoka, noneho zirasohotse, zia saa hii zinatoka, noneho zirasohotse, zinatoka, noneho zirasohotse, kuanzia saa hii zinatoka, izina rya Yesu kwa Kristo, jina la Yesu Kristo. amen. Amen. Karabaye, Inakuwa, karabaye, inaishi, karabaye, yanakuwa, karabaye, yanakuwa. noneho hari abantu bari kubohoka, Kuna watu wanafunguliwa, muceceke, mera nk'umuntu uceceka gusa, banyamaze, hari imbaraga zigiye gutangira kurekura abantu, kuna nguvu zinaenda chia hari watu, imizimu yakwataka nijoro igiye kuna kukurekura, mizimu ilikutafuta na guhera kuacha, noneho imbaraga zari zaragufasha kuna nguvu zirakurekuye, zilikushika zinakuacha, acira imbaraga zikubohora mu pokea izina nguvu rya Yesu, zikuache, acira imbaraga zigukiza mu izina rya pokea Yesu, nguvu zikuponya kwa jina la Yesu. tembera Yesu, Tembea Bwana, tembera Yesu, tembea Yesu, tembera Yesu, tembea Yesu, tembera Yesu, tembea Yesu, tembera Yesu, tembea Yesu, tembera Yesu, tembea Yesu. ndakubona uje muri iri teraniro, Utaonekana kwenye mkutano, ndakubona uza muri iri na teraniro, kusi ukuje mali hapa, ndakubona uza muri iri teraniro, nakuona ukiingia kwenye mkutano, ndakubona uhindura ibintu, naona unabadilisha mambo, ndakubona ukiza abagwayi, naona unaponya wagonjwa, ndakubona ukiza abagwayi, naona unaponya wagonjwa, ndabona imbaraga mbiri gusohoka, naona nguvu zinatoka, dore hariya ndabona ona imbaraga mbiri kule, ona kule gusohoka, zinatoka, ndabona hari imizimu iri gusohoka, naona kuna mizimu none inatoka, hari imbaraga ikurekuye, kuna nguvu inakuacha, none hari imbaraga ikurekuye, kuna nguvu ambazo none zinakuacha, hari imbaraga ikurekuye, kuna nguvu zinakuacha. muterura abo bantu mubazane hano, Muwalete, ibi bintu ntabicokoza, ntabicokoza, walete watu nisichokoze mambo, tuzabicokoza ku wa gatandatu, tutayatikisa siku ya posho. terura muzane hano, Walete hapa, mumpereze amazi, mumpereze pe amazi, maji, fungura, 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 sohoka mu izina rya Yesu, toka kwa jina la Yesu. uyu ni umuriro, Moto wa Mungu, uyu ni umuriro, moto wa Mungu, uyu ni umuriro, moto wa Mungu, bohoka mu izina rya Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu, bohoka mu izina rya Yesu, funguliwa kwa jina la uyu ni Yesu. moto wa Mungu, Uyu ni umuriro w'Imana, uyu ni moto wa Mungu, uyu ni umuriro w'Imana, iyi ni isaha y'Imana, ili muda wa Mungu toka. uzane hano, Walete hapa, ondoka katika jina la hayo Yesu, mizina ya Yesu, ondoka katika jina la hayo Yesu, mizina ya Yesu, mbaraga zima, nguvu za Mungu. lepasha karama shakara baba, rama mama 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 mama, rabashanda rabasikara mashanda rabasikara mama, rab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 asha, rama mama shanda raboshekere boshinda rabababa. Asante Yesu, Urakoze Yesu, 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 asante Yesu, urakoze Yesu,
Asante Yesu. Urakoze mwami. Mwizina rya Yesu. Kwa jina la Yesu. Mufate muterwa. Gucyo. Nonaha. Kwanzia sai. Nonaha. Kwanzia sai. Nonaha. Kwanzia sai. Nonaha. Kwanzia sai. Ndagutegeka. Nakutamuru. Lekura ubuzima bw'uyu mwana w'umukobwa. Achia maisha ya huyu dada. Lekura ubuzima bw'uyu mwana w'umukobwa. Achia maisha. Nonaha. Kwanzia sai. Nonaha. Kwanzia sai. Rabashandarabasikarabasha. Ntaho umujyana. Hautambeba mali. Nonaha. Kwanzia sai. Ubuzima bwe. Maisha yake. Niribubeho. Iishi. Asante Yesu. Urakoze Yesu. Mumurekure. Pigia Bwana makofi. Fata uwo. Mumurekure. Egereza hano. Nonaha. Kwanzia sai. Imbaraga yose yamugwanyaga. Kila nguvu iliyompiganisha. Irekura ubuzima bwe. Iachie maisha yake. Izina rya Yesu Kristo. Jina la Yesu. Mizimu yose. Kila mizimu yagwanyaga ubuzima bwe. ilipiganisha maisha yake. Katika jina la Yesu. Mama mwizina rya Yesu. Urakoze Yesu. Asante Yesu. Urakoze kumuboho. Asante kumufungua. Mwizina rya Kwa Yesu. jina la Yesu. Amen. Mumureke mumujyane. Mwachie. Mumureke. Nababwiye ngo sinshaka gucokoza ibintu. Nimemwambia hatutaki chokoze, mambo saa inaenda. Vuga ngo mwami Yesu. Sema Bwana Yesu. Ndagushimiye. Asante. Kumbohoye. Maana umenifungua. Kumbohoye. Umenifungua. Ubuzima bwanjye. Maisha yangu burahindutse. inabadilika. Uko narimeze. Jinsi nilikuwa siko bikimeze. sivyo nilikuwa. Ingwara naringwaye. Kila magonjwa nilikuwa irakize. Inapona. Irakize. Inapona. Irakize. Inapona. Irakize. Inapona. Irakize. Inapona. Irakize. Inapona. Izina